li kuv ntshai kawg yog, rau qhov Kab Nim yuav muab koj tus kab ntsuab dua. Xyoo no kuv yeej yuav tsum xub kom yeej koj na. Kab Nim xub kab ntsuab. Ua cas kab ntsuab lub mov tais muaj zog luaj li. Kab Nim los ncaj kuv lawm tiag. Kab Nim, ze na! Xiav tus Kab Nim rov qab pais tsoo nws lawm. Yog li ntawd ces kab ntsuab yeej xyoo no. Kwv tij neej tsa sawv daws, xyoo no liab tus kab ntsuab yeej lawm. Kab ntsuab yeej lawm tiag. Qav thiab Dev Mub, ua tsaug neb pab kuv na. Yog pas tag neb tsis pab kuv ces xyov kuv puas yeej os. Tsis ua cas li, tsuas neb yeej lawm xwb. Qav, kuv muab ob tug ceg ntoo dub no rau koj. Kuv muab ob tug ceg ntoo dub lawm. Ua tsaug na li, ua tsaug koj muab ob tug ceg ntoo dub no rau kuv. Tsis txhob ua kuv tsaug, koj kav tsij ceev ceev pais pab koj niam na. Ua li los mas, ces wb pais los sib ntsib dua li. Ntsuab, ua tsaug koj qhia kuv sib ntaus na. Neb xyuam xim na, lub hav zoov no muaj ib pab tsov. Nyaj tsis ua cas li, wb twb ncig lub hav zoov no ib hnub no lawm, wb twb tsis tau ntsib ib tug tsov ne. Tsis txhob txhawj, lub hav zoov no tsis muaj tsov. Qav, koj muab laib peb yam khoom no lawm, thaum twg koj mam pais tsev na? Kuv tau nqa cov khoom no mus rau tus txiv neeb tam sim no. Ua cas tus qav no yuav zoo noj ua luaj li. Ua tsaug na Dev Mub, ces kuv mus lawm. Kuv nrhiav laib koj lawm lauj. Niam ntsej muag qav ntawm koj na, koj puas paub hais tias kuv caum tau koj ib hnub no? Tsis tas li ntawd kuv tus ko tw mos tais mob tshuav tuag. Tsis tas li ntawd kuv tseem mag niag maum neeg xiav muab ncaws ib teg thiab. Tsis tas li ntawd kuv tseem mag niag nab muab tom twb yuav luag tuag thiab na. Tam sim no kuv nrhiav laib koj lawm ces kuv yuav muab koj ua pas les noj na. Ob niag ntawd dua twg lawm ne? Ob niag ntsej muag ntawm neb tseem yuav khiav mus thiab los? Nws pom wb lawm Dev Mub, khiav os. Wb los daim no lawm ne. Wb lub neej ces tas li lawm qav. Tsis muaj ib sim neej neb yuav ua dim kuv na. Tsov, tsis txhob noj kuv, kuv niag me me thiab tsis muaj nqaij ne. Yog koj noj kuv tas koj yeej tsis pov khawv na. Kuv mam coj koj mus hauv ib lub zos es nws muaj 100 tawm tus qav diam. Qav e. 100 tawm tus qav diam? Soj, qav npawg Fej ntxim qab kawg tiag. Lub zos no nyob qhov twg? Peb tau dhia kom dhau lub roob no rua qhov lub zos qav nyob sab pem. Niag ntsej muag qav ntawm koj tsis txhob dag kuv na. Kuv tsis dag tsov, kuv thiab Dev Mub mam dhia ua ntej na, es koj mam lawv qab os. Niag ntsej muag qav ntawm koj dag kuv xwb na. Qav, koj lub tswv yim zoo kawg nkaus. Kuv paub hais tias tsov dhia tsis laib deb, tab sis mas niag ruam ntawd ho tsis paub li ntawd ne. Dev Mub, los wb mus, ib pliag niag tsov ntawd rov qab los na. Ua tsaug na Dev Mub, ua tsaug koj pab kuv, kuv thiaj li muab tau peb yam khoom no. Tsis txhob ua kuv tsaug, peb tau sib pab es peb thiaj li pais tau. Ces kuv nqa cov khoom no mus kho kuv niam lawm. Kuv tau rov qab mus tsev thiab, ib pliag kuv niam txhawj txhawj txog kuv. Zaj dab neeg no ces los xaus li no lawm. Ua nej tsaug nej ho pab kuv na cov me nyuam Hmoob. Yog nej tsis pab qav ces wb yeej muab tsis laib peb yam khoom no coj mus kho nws niam os. Sib ntsib dua cov me nyuam Hmoob.